Izina ryanje sukufina kuryubaka sugukina. Izina ryanje sukufina bimenye ko ndumuwino. Ndiyubatse barangwa nije baragerageza gukoresha inguvu nizihanitse barazibirana promo baka marira nivomo harabashaka ngumana umwikomo ngwana urugamba za n'ubuhinga flow sinahevye ngwano nerekanye impano kuri iyi micano ho rapizi biyago zintera gatwengo ziri ku musego narabonye struggle ariko gumako mako hagize nabiragoye cyane kuryubaka twaraciye mu binogo turasimba turavayo turapiganisha mpaka turagira izina haba mu bagabo n'abagore n'abakiri mu bigero rap y'isomero giyiri ku rugero kabisa. Twitege indirimbo ya Fabelove na Bifesi cyari je nibaza yuko ndifuza gukorana n'abarapere bose kandi ico kintu namanda kivuga mu bisanzwe kwama twumva yuko Fabelove ategerezwa gukorana n'ujya kubera kutombaza bakiriku kubera kutombaza abandi abarapere benshi bahari bakora neza rero uwo onimba ahari siwe nshaka ko dukorana wenyene sivyo abo bantu nyene abo nyene bavuga yuko hip hop itariha ata kintu na kimwe itanga iyo aba babivuga uko hanyuma bagacavuga toke rero rya zina ricafuye gikirapere rimwe ry'uburapere kare turi hebe sivyo reka rero twitigwa ico kintu gifise valeur umva ko kiriha amafaranga mbwa bose ugiye kubabwira yuko atarabarapere batakira barapere birababaza none niyumva yuko bakunda iryo zina ry'ikirapere none ko wumva ataco ririha kabisa none barikundira iki uri umurapere ariko arundi murapere dufite ngaha mu Burundi yes ukirenga kwanza gatoya mu bisanzwe urugamba turimo ngaha turi mu rugamba rwo kurondera yuko umuziki w'u Burundi tuja kunuze ku rugamba rumwe sivyo rero ibibazo vyo gufatuka kunteranya n'abandi bantu ibiki n'ibiki ivyo vraiment ubu Fabelove asigafise ubwanwa twarakuze ya sikuguteranya n'abandi ahubwo ni kugira ngo ugire ico cikirije Fabelove uri umurapere ariko tufite undi murapere ndiko nifuza kuvuga yego dufise benshi jewe uwo twa ducana waka cetu tuba ducana waka ivyo ntavyo nkeneye kumenya nta nivyo menya ahubwo gusa ndaba ihangiro kabisa ya kuba twifuza ko umuziki wacu utera imbere twitege ko Fabelove canke abandi barapere batandukanye batazosubira kuduha indirimbo zo gupondana gutukana n'ibindi bitandukanye jewe vraiment narabivuze kandi narabitangaje ahantu hatandukanye naravuze yuko ibintu vy'ama beef ibintu vy'ama challenges kubera ko nabonye mu Burundi benshi ntibarabitahura meme n'abaririmbyi tubikorana umudiho wa hip hop ntibarabitahura bon je no bifatira mu nzira zibiri bwa mbere hari abiyamiriza bagiye ku marezo social biyamiriza ngo abanyamahanga ntibaze ariko mugabo rimwe na rimwe cyantwenga kubera ko kuvuga ngo umunyamahanga ntaze eske nawe uzosohoka gute eske bamwe wokugara hanyuma nabo bakugara vyogenda gute sivyo no ivyo bintu mushaka kugira kubiba vyotuma abarimvye b'abarundi nabo bugaranwa ngaha ivyo ntavyo dukeneye sivyo Iciza TV no bwira abafanzi bayo yuko mwobandanya muyi supportinga nkuko nanje nabikoze nkaba supportinga kugira ngo nibigene neza bana yuko je ndo umuntu ndi cool je sindi muri babaririmbyi baraba ngo TV ngo ni TV no Yes my people mumeze gute muraho murakomeye ni Ardo Promoter ekeba masho Mr Connaisseur Arias Noir Afrique enfin Noir ambassadeur muhuza ndavidatanure Mr Kampinzade Ped Kabera Silma Saher Yes urashobora kubaza ngo ibintu bimeze gute canke byifashe gute nizere kuri kurama twacaye muri buja to buja ndi kumwe na Keshan Boy reka namwe tumurapera akomeye umurapera wa mbere hano mu Burundi dufise umurapera abikora fresh ni Fabelove reka ndakuramutse bwana Fabelove meze neza fresh uraho Keshan Boy ndifuza kutubwira manega umunsi wawe wagenze gute man no munsi byari bimeze gute po munsi waromeze neza waromeze fresh kabisa reka ndanagukeza man waberewe sana bro thank you Fabelove turiko turarangiza umwaka wa 2020 kuri Fabelove nibihe bintu ashima cyangwa ashimira Imana kuba yaragezeko umwaka wonyene wa 2022 cyane uno mwaka nyene wa 2020
bon ikintu novuga ko nashoboye gushikako nuko bon juste hari ibintu vyinshi novuga yuko bizogaragara muri 2023 usivye ibikorwa nagenda kora imiziki nabahaye bazi yuko mu mpera z'uno mwaka 2022 nabahaye indirimbo yitwa In Your Heart ariko n'ibindi bikorwa no banarakoze ariko ndafise ibindi twakoze muri uno mwaka nzokwerekana muri 2023 kabisa. Fabelove novuga ko uri umuraperi ariko benshi bari mu mudiho wa rap no kino gihe tuko turana ariko barawukwepa, reka tuvyite kukwepa kuko bari muri R&B. Hariho nabavuga yuko batazogaruka muri rap. Kije kintu ho wacakiye gute my brother? Nibaza yuko mumwe wese abafise intumbero yiwe kabisa, kandi urumva kugira intumbero yiwawe ntawo bikubuza. Ya mumwe wese afise inshingano yiwe ariko jewe inshingano yiwanje mfise nuko navuze ati negezwa kugwanira hip hop kabisa. Ya nkuko rero hari abandi bashobora kuvuga ati no twe dushira imbere ibi nimba ari amafaranga nimba ari biki ariko jewe ambavu y'ibindi vyose yego tubikora nka business ariko turafise ico kandi tugwanirira kugira ngo tuze tugishike ko rero turemera tukagira ibibazo bitandukanye ya ariko entretemps nabo bahinduye novuga yuko benshi baravuga ngo muri hip hop ngo nta gafuka ariyo ngo nta kintu kiriyo ariko nababwiza ukuri yuko baba ariko barahuma amaso abantu juste kugira ngo none no musi Fabelove ni giki kimubeshejeho ivyo akora vyose niyo hip hop nyene sivyo. Hanyuma ikindi kintu nagira mvuge nuko abo bantu nyene abo nyene bavuga yuko hip hop itariha ata kintu na kimwe itanga iyo aba babivuga uko hanyuma bagacavuga toke rero rya zina ricafuye gikirapere rimwe ry'uburapere kare turi hebe sivyo reka rero twitirirwa ico kintu gifise valeur umva ko kiriha amafaranga mugabo bose ugiye kubabwira yuko atarabarapere batakira barapere birababaza none niyumva yuko bakunda iryo zina ry'ikirapere none ko umva ataco ririha none barikundira iki so rero nico benshi usanga bahagaze kuri ubwo burapere nyene bubatse amazina kuri ubwo burapere nyene mugabo ya baca bogira ko tu bakaja kuri ivyo bindi mugaca bashaka kwerekana ivyo bindi kandi ivyo bikomeye orke iyo hip hop yabo nyene iyo nyene yo yabagize ico bari. Yeah. Come on, baby, my heart. You got refrain wayifatiye my brother. Ego, je nje navyifatiye. Yes, kubavuga ko ntuze Fabelove adashobora gufata refrain nka kujya my brother. Nike kintu babwira nakarimbo kameze neza. Bon, ni kubera ko jewe Fabelove ofete benshi bampa amalimite, sivyo? Benshi bari amalimite kuri Fabelove. Ariko jewe donc kugira umenye wese vraiment bizogorana kuko hari ibintu jewe nganda kora étape par étape kabisa. So rero abarundi gusa uko bameze benshi ko bameze icyo atarabona cavuga katacu ushoboye donc rero nivyo rero bimwe bazogenda barabibona hari nibindi ndababikiye nakubwiye ko 2023 hari ivyo ntarerekana. Fabi ndi kumwe n'umuraperi mba nivuza ko yigaragaza akagira kantu gato yaryoheye abakozi babo ko baradukurikirana. Yes twagereye man. Yeah. Izina ryanje sukufina kujyubaka sugukina izina ryanje sukufina bimenye ko ndumuwina ndiyubatse barangwa nije baragerageza gukoresha inguvu nizihanitse barazibirana promo baka marira nivomo harabashaka ngumana umwikomo ngwa n'urugamba za n'ubuhinga flow sinahevye ngwano nerekanye impano kuri iyi micano ho rapizi biyago zintera gatwengo ziri ku musego narabonye struggle ariko gumako hagize nabiragoye cyane kubyubaka twaraciye mu binogo turasimba turavayo turapiganisha mpaka turagira izina haba mu bagabo n'abagore n'abakiri mu bigero rap y'isomero giyiri ku rugero gangster hero Fabelove the Keshan boy Fabelove gangster. Shout out to you. Thank you. Fabelove tumwitega ni fire. Bon, kubwivyo ipi izo zisokari tracks indirimbo zinga ni indirimbo zitandatu. Yeah. Indirimbo zitandatu oya izina ryayo sindarivuga. Mugabo indirimbo zitandatu zizoba zirimo n'amakolabo kabisa. Yeah, makolabo atandukanye kandi nivyo bamabansa babafana byinshi bizoba birimo. Usivye yuko kenshi je ntakunda kuvuga ibintu byinshi nkunda gusa ko nkoresha ibikorwa kabisa. Ya Fabelove uri umuraperi ariko arundi muraperi dufite ngaha mu Burundi. Yes ukirenga kwanza gatoya
mu bisanzwe urugamba turimo ngaha turi mu rugamba rwo kurondera yuko umuziki w'u Burundi tuja kunuze ku rugamba rumwe sivyo rero ibibazo vyo gufatuka kunteranya n'abandi bantu ibiki n'ibiki ivyo vraiment ubu Fabelove asigafise ubwanwa twarakuze ya si kuguteranya n'abandi ahubwo ni kugira ngo ugire icyo ukirije Fabelove uri umuraperi ariko tufite undi muraperi ndiko nifuza kuvuga yego dufise benshi ndiko ndayifuza kuvuga ku ruhande rwa Bface na Fabelove kuko nibo baraperi ngaho mu gihugu akenshi mu misi heze ndetse n'ubu abafana baravuga kumega muri ko murakombata ukuntu yes ku ruhande rw'abafana niho ngira mpagarare yes abafana ku bwabo barashobora kuba bajyana ndetse banazi yuko Fabelove na Bface badacana uwaka kuri Fabelove yo babwira iki jewe mu bisanzwe uwo nkunda canke uwo muri game dukundana cye tudakundana ivyo ntibindaba sivyo jewe ico nkora gusa nkora umuziki wanje wewe dukundana tudakundana mu bisanzwe twe umwe wese afise objectif yiwe sivyo igikuru gusa nuko tugira ihangiro rimwe si mbaye nk'ababandi bavuga ngo ni ngombwa ko twese dukundana ntibibaho ntibikunda meme no mwijuru murazi yuko aya magogwa yose turonka ku isi yavuye ku muntu yavuye hari mwijuru sivyo none iyo ngwano yatanguriye hari twebwe rero abana b'abantu nitwe twosha dukundana twese biragoye sivyo genda mu madini ntibashobora gukundana bose genda muri iyo migambwe ntibashobora gukundana bose sivyo rero je novuga yuko kudahuza nibisanzwe aho kugira intumbero imwe urumva kandi no kubahana nico kintu gikuru si no gukundana biragoye ko twese twokundana kubera ko umwe wese afise objectif ziwe kandi twese tugwanira inyungu zacu ya kandi naho tugwanira z'igihugu mugabo umwe wese abaza kuraba inyungu ziwe so kubw'ivyo rero jewe uwo twa ducana waka cye tutoba ducana waka ivyo ntavyo nkeneye kumenya nta nivyo menya ahubwo gusa ndaba ihangiro ya kuba twifuza ko umuziki wacu utera imbere twitege ko Fabelove canke abandi baraperi batandukanye batazosubira kuduha indirimbo zo gupondana gutukana n'ibindi bitandukanye jewe vraiment narabivuze kandi narabitangaje ahantu hatandukanye naravuze yuko ibintu vy'ama beef ibintu vy'ama challenges kubera ko nabonye mu Burundi benshi ntibarabitahura meme n'abaririmbyi tubikorana umudiho wa hip hop ntibarabitahura nashimye kuba ndabihagaritse gatoya mugabo kiretse ndakivuze kiretse shetani nteye kabisa kiretse shetani urazi ko turi abantu turi ku isi birashika umuntu agakosha birashika umuntu agafatwa n'intuze n'ishavu ugasanga umuntu yamucokoje cyo yagize gute akamuprovoka ugasanga natwawe n'ishavu ariko namasenga kugira ico kintu kize giswe kishikira ariko gusa gusora indirimbo zo guchallengingana sinobibuza abandi bo bafise uwo mwete wavyo ariko je kubganje nabaye ndabihagaritse gatoya kabisa twitege indirimbo ya Fabelove na Bface cyari je nibaza yuko ndifuza gukorana n'abaraperi bose kandi ico kintu namanda kivuga mu bisanzwe kwama twumva yuko Fabelove ategerezwa gukorana n'ujya kubiye kutombaza bakiriku kubiye kutombaza abandi abarapere benshi bahari bakora neza rero uwo onimba ahari siwe nshaka ko dukorana wenyene sivyo ndakeneye gukorana bose rero nawe nyene niyo vyakunda ko dushobora gukorana tuzokorana ariko urazi yuko biva ku bushake bwa twese sivyo nshobora kuza kurondera nawe ufise izindi ntuze canke washobora kundondera nanje ufise izindi programme so rero kubw'ivyo rero nibaza yuko ni mubirindire turabarundi turi mu gihugu kimwe turi muri entertainment imwe nibaza yuko gukorana biri easy cyane kuko urumva nta kintu dupfa nta kintu je mbona cyo tuma tudakorana kuko no muri kahise twarakoranye zirahari indirimbo twakoranye zirahari kabisa ya usivye rero ubu umwe wese usanga ari occupé na plane ziwe ya Fabelove hano mu Burundi agize iminsi hari ikintu avuga umudugararo kuri rezo sociaux kukijanye n'abatunganya ibiteramo canke abavuga cyane ku muziki runaka abagomba gucafuza umuziki ku ruhara rw'abategura ibiteramo kuri Fabelove ico kintu ukivuze kwiki umudugararo wagute umudugararo bavuga ngo abategura ibiteramo ntibaha ibiteramo canke ntibaha umwanya baririmbyi bacu ngaha barahamagara baririmbyi bavuye out country ngo bakabahereza ama miliyoni mu gihe abo ngaho iwacu
tubafise ataninzu baragura hari muri ivyo bitubwiye ko nyene bon je no bifatira mu nzira zibiri bwa mbere hari abiyamiriza bagiye ku marezo social biyamiriza ngo abanyamahanga ntibaze ariko mugabo rimwe na rimwe cyantwenga kubera ko kuvuga ngo umunyamahanga ntaze eske nawe uzosohoka gute eske bamwe wokugara hanyuma nabo bakugara vyogenda gute sivyo no ivyo bintu mushaka kugira kubiba vyotuma abarimvye b'abarundi nabo bugaranwa ngaha ivyo ntavyo dukeneye sivyo ahubwo gusa saba agaciro k'abaririmvyi banyu nimba Diamond bamuhaye 100 million ariko nawe umurundi ntuce ushaka kuronka 100 million kuko hariho Diamond ivyo amaze kugerako twemeranye umwe wese n'intambwe yiwe sivyo nimba bamuhaye 100 million mufuye mvuga ati ntacu umurimvyi wacu w'umurundi bamuhaya sivyo bamuhaya umwe wese n'urugezo gwiwe ariko ntimubone ngo umunyamahanga ngo kubera umunyamahanga ngategerezwa kuja down no umwe wese nintuze nica amaze kugerako sivyo ajya ama companies aduhamagara ni ama companies nabaye abayifuza kugera kure yunguke sivyo haba mwizina haba mwitunganywa rindi ryayo ma companies rero iyo aronse uwundi muntu afise ikindi kintu yobafasha kuruta birumvikana vraiment ariko kwenseramwe abana b'igihugu navyo biba vyiza kandi ukabaha n'agaciro sivyo rero jewe sinovuga ngo abarundi ngo twebwe ngo twibe ko twe twenyene no n'abanyamahanga bazoze ariko n'abarundi bahabwe agaciro kuko natwe turifuza gusohoka n'abasohokurazi benshi bama basohotse rero nibaza yuko ivyo tubikoze ntabwo vyo tuzanira resultat nziza vraiment dusa n'abasozera gira akajambo kanyu mubwiye bariko baradukurikirana ngaha kuri Iciza TV Iciza TV no bwira abafanzi bayo yuko mwobandanya muyi supportinga nkuko nanje nabikoze nkaba supportinga kugira ngo nibigene neza hana yuko je ndo umuntu ndi cool je sindi muri babaririmbyi baraba ngo TV ngo ni TV no turafashanya sivyo iyi TV ni yatera imbere ikagira kure niho umuririmbyi wese azoyijako azoja kuri TV komeye cyane why not mutobikora none so anyuma bisigaye navyo byinshi nabivuze Fabelove ari vyinshi bateguriye ariko bisaba yuko mugwa mukurikirana ibikorwa vyiyo kugira ngo ivyo bishasha muze mu bironke mu bambere kabisa Fabelove reka nakwipfurize kurangiza umwaka neza ndetse no kuzotangura umwaka mwiza wa 2023 uzu kubera umwaka w'amatano umwaka w'imigisha umwaka wo kuduhereza ama hit song n'umwaka wo kuronka amafaranga kuri Fabelove bon urakoze cyane reka ndagushimire hanyuma mvuga ati amen hanyuma ibisigaye navyo dusabe n'Imana idutiza amagara sino n'imigambi dutegura izoje mu ngiro uko tuyishaka jemo n'imihezagiro sino byinshi turavyiteze uko bizoba ari vyiza kuruta indi myaka akira bitanure manu bibike neza bro kabisa thanks so much nizero ndi twagukenera mu bimazi zo kuronka byoroshye mebe dumu rasta man naho ndumu rapper ya kuko hip hop yavuye muri reggae avuye muri reggae rero bajya barasta man bajya mubona baba ngo ndumu rasta sawa ijya kace yabo rero niyo yategezwa kuba y'umuraperi rero nanje niyo mfise n'ijya esprit nyene mfise n'umuntu w'amahoro n'umuntu mwiza ni Fabelove no twaduhejeje kuganira nize ko akurikiranye ikiganiro gushika ku ntango gushika ku mpera reka ndagushimire rero Imana ibandanye guhezagira ni Ardo Promoter aka Bamasho Mr Connaisseur alias Noir Afrique enfant noir ambassadeur muhuza na bidatanure Mr Kampinzani Ben Kamera si master head but turashari buja to buja shout out to you